Helo bawb a chroeso nôl i'r ardd. Nawr, un o'r heriau mwyaf sy'n effeithio ar garddwyr newydd ar hyn o bryd yw sicrhau digon o le i fynd ati i dyfu llysiau. Ni'n ffodus iawn fan hyn, mae gardd fawr 'da ni, ond mi oedd gardd fach iawn 'da fi chydig flynyddoedd yn ôl, ond fe ddes i ddysgu sut i dyfu cnydau mewn llefydd cyfyng. A dyna bydd ffocws ei fideo ni heddi. Pa fath o bethau allwn ni dyfu mewn potiau wrth stepen y drws neu ar y patio. Gyda fi o flan fi fan hyn, mae planhigion endifau a letys. A'r peth da am rhain yw bod nhw'n dda iawn yn tyfu mewn potiau. A'r gwir yw, mae rhan fwyaf o lysiau yn gallu tyfu mewn potyn o ryw 6 i 5 modfedd o bridd. Felly does dim angen dyfnder go iawn yno ni. Ond mae tyfu mewn potiau ychydig yn fwy anodd i'r garddwr na tyfu yn y pridd. A mae nifer o resymau am hynny. Yn gyntaf, mae angen mwy o fwyd ar y planhigyn, achos mae fe wedi cyfyngu o ran faint o faith mae fe'n gallu cael mynediad ato fe. Yn ail, mae angen i ni ddyfrio'n gyson. Fyddwch chi'n sylwi o'r planhigion letys sy gyda fi fan hyn, bod nhw wedi bollti a mynd lan fel tyre. A'r reswm am hynny yw bod nhw'n rhy sych, felly mae angen i ni fod yn sicr bod ni'n dyfrio'n gyson unrhyw beth sydd 'da ni mewn potiau, ond hefyd bod ni'n rhoi feed go dda i nhw o nitrogen. Nawr, dwi'n tyfu lot o ddail salad mewn potiau achos maen nhw'n rwyddach i fynd ati nhw. Er gweitha'r ffaith bod gardd fawr gyda ni, dwi'n gweld bod fi gallu cadw rain o stepen y drws. Felly pan dwi'n paratoi salad er enghraifft neu rhywbeth yn y gegin, mae gallu jyst mynd mas yn sydyn a citio mewn deilen neu ddwy i'r brechdan yna wir o gymorth mawr i fi fel garddwr. Ond un o'r tipiau pwysica byddwn ni'n dweud mae angen ni ystyried yw beth 'yn ni'n bwyta. Os nag oes lot o le 'da ni, dylen ni ddim fod yn tyfu cnydau 'dyn ni ddim wir yn ei bwyta, neu sy'n rhad iawn i prynu. Achos mewn ffordd, 'yn ni eisiau garddio mewn modd sydd yn helpu ni leihau costau bwyd ni, ond hefyd tyfu'r pethau ni wir yn mwynhau. Nawr, wedi sôn bod angen i ni ofalu am ein planhigion yn fwy os 'yn ni'n tyfu nhw mewn potiau, ac un tip pwysig i wneud hynny yw i ddyfrio a bwydo'n gyson. A mae dyfrio a bwydo'n weddol rwydd, achos 'na gyd sydd angen i chi greu yw feed organic eich hunan, mas o ddail dynent er enghraifft, sy'n llawn nitrogen, rhoi cap bach o hwn bob ryw bythownos, mewn can o ddŵr 7-8 litr fel hyn, a jyst newch yn siŵr bod chi'n dod yn gyfarwydd a'i bwydo nhw. Falle bwydo nhw bob dydd Gwener, rowch rwtîn bach i'ch hunan o pryd dylech chi wneud e. A bydd hwnna'n golygu wedyn, gewch chi'r dail fwyaf ffres posib i'r gegin. Os ni'n mynd bant am ychydig ddiwrnodau, mae'n gallu bod bach o benbleth o ran pwy sy'n mynd i ddyfrio'r planhigion mewn potiau hefyd. Ond un tip da iawn i chi yw i ddefnyddio disgyl fel hyn, neu ryw fath o drei plastig, i osod eich potiau ynddyn nhw fel hyn, ac wedyn rowch dŵr yn y trei ei hunan, fel hyn, a bydd hynny yn golygu bod nhw'n cael eu dyfrio o'r gwilod lan yn ara deg. Mae modd i ni dyfu bob math o pethe mewn potiau, nag jyst saladau, hyd yn oed tato fel chi'n gweld o mlaen i fan hyn. Mae pob planhigyn fan hyn wedi tyfu mewn pot 30 litr. Ac er bod lle 'da fi blannu nhw yn y pridd, fi dal i blannu tato mewn bwcedi, achos fi'n meddwl bod y canlyniadau gymaint gwell. Y cyfan sydd angen arnon ni i dyfu tato'n llwyddiannus yw bwced 30 litr fel yr un sydd 'da fi fan hyn. A mae hwn yn gallu dod â 2 neu 3 feed o dato yn rwydd i chi hefyd. A mae rhai fi'n barod erbyn hyn i gynaeafu. Gadewch ni weld beth sydd 'da ni. Fel welwch chi, mae gwrysg y tato nawr wedi cwmpo sy'n golygu bod nhw'n barod. A fi wedi tyfu rein gyda gwlan a chompost. A reswm dwi wedi gwneud hynny achos bod y gwlan yn cadw'r gwlybaniaeth na mewn ac yn atal y chwyn rhag dyfu. Felly fi'n mynd i gwni'r gwlan o'na, rhoi fe yn y bwced arall, a wedyn troi fe ar ei ben i weld pwy fath o dato sydd gyda ni yma. Mae fel Nadolig, wrth y modd yn ei hwn, achos chi'n gallu gweld wedyn ffrwyth eich llafur chi mewn ffordd. Felly, sgwlwch ar y tato na de. Sgwlwch ar heina. Mae e llawn tato. Fi wrth y modd. A sgwl, yn lan pert i gyd fel la, a i gyd wedi tyfu mewn bwced. Felly weithiau, chi'n cael canlyniadau gwech yn tyfu mewn potiau a llefydd bach. Fi'n credu bod fi wedi cael y ran fwyaf o'r tato mas o'r bwced hyn nawr, ond fi eisiau rannu tip arbennig 'da chi, sef ail ddefnyddio'r compost yma yn yr un pot i dyfu cnwd arall yn yr un tymor, sef moron.
Felly'r unig beth fi wedi wneud gyda'r compost yma yw i ddwrhau fe bod e'n wlyb yn barod i hau hade moron. A mae hwnna'n dip pwysig pam does dim lot o led yn ni, bod ni'n defnyddio y lle sydd 'da ni'n effeithlon. Felly, o blannu tato mewn bwced fel hyn yn gynnar yn y tymor, ni hefyd yn gallu cael ail gnwd o foron yn hwyrach yn y tymor. Be gewch chi eich? 2 for the price of 1 fel petai. Mae'r posibiliadau o ran tyfu bwyd mewn llefydd bach yn ddiddiwedd. Pidwch â gadael i ddiffyg lle eich atal chi rhag tyfu bwyd eich hunain. Gallwch chi, er enghraifft, dyfu mefus mewn basgedi crog fel hyn. Maen nhw'n blodeuo, yn edrych yn bert, ond yn rhoi cnwd da fefus i chi hefyd yn ystod yr haf. Neu, hyd yn oed tyfu pethau gyda saldra. Rhoi potiau fel hyn yn dyre, chi'n gallu plannu 20 planhigyn mefus yn y tŵr na fyna, i gyd mewn maint lle un potyn. Felly, dyw e ddim yn golygu bod ni ddim yn gallu tyfu lot o hyd yn oed os mae o'n balcony sydd gyda ni. Ymgeisio sy'n bwysig a bod yn barod i arbrofi a fod yn greadigol gyda'r lle sydd gyda chi. Cofiwch bod pob math o lysiau a ffrwythau sydd wedi cael eu bridio erbyn hyn i dyfu mewn containers neu potiau bach. Felly gallwch chi gael, er enghraifft, ffa ffrenig cwta neu dwarf French beans fel hyn, neu nhw ddim cymryd lot o le a dal rhoi llwyth o gnydau chi yn ystod yr haf. Fi'n gobeithio bod y fideo yma wedi rhoi syniad i chi o beth sy'n bosib mewn lle cyfyng ac mewn potiau. A chofiwch, os oes unrhyw gwestiynau ydych chi neu sylwadau, gadewch nhw fel bob amser o dan y fideo yma. Mae croeso chi hefyd i ymweld ag wefan yr Ardd Fotaneg Genedlaethol a phrosiect y dyfodol am fwy o syniadau tebyg. Tan o tro nesa, hwyl am y tro.